çoq da beni o Giray Hanıñ türbesi, yaptırdığı türbe çoq etkiledi. Gerçekten çoq beğendim, çoq etkilendim. Yani sinematografik olaraq çekimler, qullanılan müzik, oyunculıqlar, reji, yani muhteşemdi. Ağladıñızmı? Beklediğimin çoq üstünde başarılı ve güzel buldum. Çoq güzeldi.